Tizlit igerrzen, u asekles daɣen igerrez, dima di studio n Farid Ḥerfi. Toujours, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, nekk umneɣ s-is. Mi ara d-teffeɣ lḥaǧa deg wul-ik, ad teqwem kan. Umbeɛd win ara s-d-isellen akken ad s-teɛjeb, win ara tt-ixedmen akken ad s-teɛjeb. Tella logique deg leḥwayeǧ. Leḥwayeǧ standard, ils sont standards. Enfin, il me semble, nekk xaṭer xeddmeɣ-d vraiment ayen i s-iḥusseɣ. Xaṭer iferẓ-iyi Rebbi acennay, ilaq ad ixeddem ayen i s-iḥuss. Ilaq ad d-yefk ayen i yellan deg-s. Xaṭer nekk ur zmireɣ ara nekki ad sliɣ ad qenɛeɣ Dda Belɛid tizlit-agi d lɛali-tt, mi ur ttwaqenɛeɣ ara nekki. Donc, faire plaisir aux autres, kečč ad teǧǧeḍ iman-ik. Oui. D ṣṣeḥ, ilaq ad k-teɛǧeb iman-ik. Ilaq ad k-teɛǧeb iman-ik, bac nekki, avec tous les moyens, ad tessiwḍeḍ i wayeḍ, u nekki je suis convaincu, iɛǧeb-iyi wayen xeddmeɣ. Donc, ama s-isel yiwen, ad s-isel iferẓ-iyi Rebbi, ayen i d-iffɣen deg wul ad yerr direct ar wul n wayeḍ. Ladɣa le message. Win yecnun yesɛa lmes'uliyya tameqqrant. Izen, le message. Yesɛa lmes'uliyya tameqqrant, axaṭer ayen ay d-imudd akkenni, aṭas ara s-islen, aṭas ara yamnen s-yes. Wa d-igri i umezruy. Tura nettmeslay f iqburen, f wid yeddan, yenna-d akka Crif Xeddam, yenna-d akka Ṭaleb Rabaḥ, yenna-d akka, axaṭer ttɣimin deg inzan. Ttɣimin deg inzan, akka. Dda Saɛid, 63 almi d taggara n, mi teḥbes nnuba n warrac imecṭaḥ. Nnuba n warrac imecṭaḥ teḥbes di 69. Mačči di 69. 69, la fin 69. Teḥbes. Iman-nni ḥebsen tizlatin, ḥebsen nnubat. Nnubat n warrac imecṭaḥ. Nnubat n warrac. Ilmeẓyen ḥebsen-tt di ṛṛadyu. Xaṭer deg lweqt-nni, xemmen belli ur ilaq ara nṛebbi arrac-nneɣ s teqbaylit. S teqbaylit, voilà. Ass-nni yiwen leḥzen ameqqran. Tettrum akk di studio? Nettru akk, xaṭer tella yiwet tfamilt akken i s-neqqar akkenni, nella ndukkel, nella nemyeḥmal, u yerna neẓra ddur-nneɣ i nexdem akken imezwura-nneɣ xedmen, u nekkni daɣen ad nexdem i wiyaḍ. I wiyaḍ. Asmi d-yusa, yeɛni, lexbar yesseqraḥen, ad teḥbes nnuba n warrac imeẓyanen. Am akken d lmut. Oui. Wellah ar am akken d lmut. Arrac akk li ttrun imar-nni, d-bektiɣ, ya beɛda, Rabaḥ Saḥali, Ɛebderraḥim Bali d gma-s, Majid Bali, Ǧemɛa Kamal i yellan tura psychiatre, i yellan tani yid-neɣ, d mmi-s n weltma-s n Anisa. Anisa beddat, Lǧida, aṭas, yeɛni, Arezqi Nabti, Newwara, Arezqi Nabti, Newwara. Aṭas daɣen ifennanen i yellan ttɛassan-aɣ-d kan akka mebɛid, am Kamal Ḥemmadi, Crif Xeddam, ttweṣṣin-aɣ. Crif Xeddam yura-yaɣ-d i nnuba n warrac imecṭaḥ, yiwet n ccna, tagi ad nemmeslay cwiya kan. Akka. Mi tekfiḍ nnuba-agi di 70, 69, tuɣal txedmeḍ nnuba nniḍen, telḥa aṭas iseggasen i telḥa nnuba-nni. Nnuba nniḍen, yiwet i xedmeɣ ur telḥi wara aṭas, axaṭer ruḥeɣ ad ɣreɣ sin akina. Bɣiɣ ad meslayeɣ tinna n tfellaḥt, asmi d-tuɣaleḍ, tin n tfellaḥt almi d mbeɛd. Axaṭer, isem-is, nnuba i xedmeɣ nekki, Nekkni akk d tmussni. Nekkni akk d tmussni. Nous et la culture. Nous et la culture, deg lweqt-nni yella yewɛer ad d-tmeslayeḍ f tmussni. Ttawiɣ-d akka ilemẓiyen, ttseqsiɣ-ten f kra n yisentalen, iman isental-nni yettawi-aɣ-d, yettawi-d teswiɛt. Melmi ttɛedday nnuba-nni? Melmi ttɛedday? Ttɛedday-d ass n larebɛa deg yiḍ. Tecfiḍ-as? Tecfiḍ-as? Cfiɣ. Tinna ur tɛeṭṭel ara, a Dda Saɛid, yak? Tinna xaṭer nekkni ruḥeɣ ad ɣreɣ. Truḥeḍ ad tkemmleḍ leqraya-inek di l'agronomie? Di l'agronomie. Txedmeḍ ingéniorat en agronomie. D afellaḥ, ihi, d afellaḥ, zik. Est-ce que dɣa d ṣṣeḥ d afellaḥ sur le terrain neɣ d afellaḥ di lbiru? Beddleɣ, beddleɣ. Rran-aɣ akk di lbiru, mbeɛd nuɣal d ayen nniḍen, yerna ɛawdeɣ ula d leqraya nniḍen nekkini. D'accord. Ɛawdeɣ leqraya nniḍen. Imi tafellaḥt lliɣ ur zmireɣ ara ad tt-xedmeɣ, xaṭer llan, yeɛni, ṣṣeḥḥa-inu ur yesmiḥ ara wakken ad xedmeɣ akkagi. Lliɣ ḥemmleɣ ayagi, bṣeḥ ur zmireɣ ara. Dagi fayeg ṭṭfeɣ deg ṛṛadyu n teqbaylit, yiwet nnuba n tfellaḥt. Ad ken-id-smektiɣ, ma nessen d acu teswiḍ. Alors, Ṭariq ur s-d-yecfi ara, l'indicatif d tizlit n Newwara. Tizlit n Newwara. Amek akken? Mara nessen d acu teswiḍ, a takemmict n wakal. Ur kem-neǧǧa ad teɣliḍ. Yid-neɣ ad tiliḍ d lfal. Ad kem-nexdem ass d yiḍ. Deg-m yečča lɛebd laman. D yiwet n tezlit igerrzen n Newwara. Tagellelt iḥenninen, yiwet n ddeɣ. Necfa-d i nnuba-agi tɛeṭṭel, nnuba-agi. Tettmeslay-d ɣef wuguren n tfellaḥt i d-ttmagaren ifellaḥen, lawan-nni, ladɣa iseggasen-nni n 70, tella la révolution agraire, donc yesɛa udem nniḍen. Tessekcem-d imeslayen gar imezwura i d-yeqqaren ɣef tagrawla n tfellaḥt, tagrawla. Teqqareḍ-t-id, ah? Le mot-agi n tegrawla yella d ajdid. Akka, d ajdid deg iseggasen n 70. Wa d-nini belli nmudd-d isental ijdiden, nmudd-d imeslayen ijdiden, ɣas lemala d tamusni n tfellaḥt, lameɛna akken ad issinen medden s teqbaylit amek ara t-id-nini. Nexdem lmejhud-nneɣ aṭas, ula deg nnuba-agi, i wakken ad tili ḥlawet, nɛeddel-d kra n yisefra i yifellaḥen. Ttawiḍ deg-s isefra i yifellaḥen. Ttawiḍ kra n yisefra i yifellaḥen, u ttawiḍ-d beɛda nnaṣayeḥ yeɛnan tafellaḥt. Amek ara nekrez, amek ara nezreɛ, amek ara nger, amek ara amek i ilaq uleqqem, afras, amek ara nekkes, matalan, lehlak i d-yettekkan seg berčečča, ila axiri. Aṭas, yeɛni, lumuṛ i nṣeḥ. I d-teqqareḍ di nnuba-agi. Tɛeṭṭel mliḥ nnuba-agi, ha? 15 n sna. 15 iseggasen. 15 iseggasen. Tettɛedday-d kul lexmis. Kul lexmis ad tɛedday. Kul lexmis tettɛedday. Ula d Ṭariq, mačči kan di ccna, Ṭariq daɣen yeɣra. Tkemmleḍ leqraya-inek a Ṭariq? Je suis comptable. Akka, txedmeḍ la comptabilité. La comptabilité, laxaṭer di tmurt-nneɣ, taẓuri ur tesseččay ara a Ṭariq. Drus, lukan nezmer ad t-id-neḥseb, tafiḍ udan deg yiwen ufus n wid yeddren s lfen-nsen, s tẓuri-nsen. Nekki nwiɣ d acuɣer akka. Lɛebd yezmer ad t-ixdem en parallèle, y a aucun problème. Oui, oui, le parallèle tezmer ad t-txedmeḍ. Voilà. U ilaq ara yiwen ad yettkala yef uɣni. D ayen i k-d-nniɣ, icennayen ineǧḥen, iryusin di lfen-nsen, nezmer ad ten-id-neḥseb deg iḍ, Nezmer ad teḥseb deg iḍ n ufus. Donc, meɛna, i wakken daɣen, nekk umneɣ, i wakken ad txedmeḍ lfen-inek akken iqwem, ad tesɛuḍ axir snat lxedami. Ur ttkalayeḍ ara, ad txedmeḍ à l'aise. Ur ttprisiɣ ara nekk ad d-iffeɣ tesfift-inu. Ad xedmeɣ ḥaca ma d asmi yettwaqenɛeɣ, aql-i nessaɣ aɣrum anda nniḍen nxeddem, wagi nxeddem-it s wul-nneɣ, nxeddem-it i wakken ad d-nawi un plus. Ma nezmer, ncallah, ad ɣ-issiweḍ Rebbi, i ccna taqbaylit. Mais c'est pas une obsession, neɣ amek akken ilaq ad d-ssufɣeɣ tura, neɣ ad ttṛajuɣ deg-s lḥaǧa. Ccna asmi baṭel. Deg iseggasen n 90, asmi teḥma, asmi yuɛer lḥal, 90, 92, 94, parce que ur ara ssufuɣeɣ-d imir kul aseggas. Aseggas n 90, 92, 94, 98, wigi merra kul aseggas ssufuɣeɣ aseggas d uzgen. Imir i teḥma, ur tethenna ara tmurt, deg wakken nxeddem-d, parce que imir da, ilaq ad d-nini. Yernu meẓẓiyeḍ imir-nni. Meẓẓiyeɣ, 16 ans, 18 ans, 19 ans, sɛiɣ tlata des albums. Txedmeḍ yiwet ɣef Kateb Yasin. Ma ɣef Kateb Yasin. Akka, nawi-aɣ-tt-id srid ciṭuḥ ad nwali. Voilà, d amecṭuḥ, ifaq s waṭas n lumuṛ. Exactement. Ifaq aṭas. Acḥal di leɛmer-ik tura, a Ṭariq? Ad d-nini? Non. Meẓẓiyeḍ? 17 août-agi iɛeddan akka, j'avais 45 ans. Allah ibarek. Je fais pas mon âge, mais tettakeḍ ara. Non, ma ayen i k-d-nniɣ akka, acḥal di leɛmer-ik. Ad waliɣ kan, meḥsub asmi meẓẓiyeḍ, lumuṛ n uqerruy-ik frant yernu meqqrit. Ah oui. Akka, parce que kul yiwen amek i... Kečč ara ixemmen ar Kateb Yasin, telliḍ meẓẓiyeḍ, armi iban belli tettabaɛeḍ arkelli isallen, tettabaɛeḍ arkelli lehdur, idles. Ad neqqel ma d lehdur i d-yenna Dda Saɛid, imezwura fkan-aɣ-d abrid, ilaq d widak ara neḍfer widak, u nessaweḍ le message-nsen. Xaṭer balak ur sɛan ara l'occasion, yiwen ad iẓer, neɣ ad iɣer, neɣ ad iwali. Acennay d wagi le rôle-ines, ad isken iberdan i lɣaci, u ad iweṣṣi, u ad d-yini, u d ṣṣeḥ akken i d-tenniḍ yiwen wazgel, tesɛiḍ lḥeqq mliḥ. Nekkni ilaq ad nettḥadar acu d-neqqar, parce qu'on a une très, très grande part de responsabilité. Amara, xaṭer, ɣas ur k-id-ḍfiren ara 1000 d lɣaci, ad k-id-ḍefren 10. 10-nni i k-id-iḍefren akken, ma yella tewwiḍ-ten deg ubrid-ik, yerna tesḍelmeḍ-ten, mačči d ayen lɛali i sen-d-tenniḍ, tesɛiḍ ddnub, ilaq ara. Ara, Kateb Yasin, isefra, toujours, tarbaɛt Akfadu. Tarbaɛt Akfadu. Isem-ik deg igenni iɛella, atan i teǧǧam itri. Kateb Yasin, ruḥ tura, tawwurt umezruy telli. Isem-ik deg igenni iɛella, atan i teǧǧam itri. Kateb Yasin, ruḥ tura, tawwurt umezruy telli. Ad temlileḍ d nneǧma, i lebda yid-k ad tili, ad tesweḍ deg imi n tala, ad tekkseḍ fad n tlelli. Ad temlileḍ d nneǧma, i lebda yid-k ad tili, ad tesweḍ deg imi n tala, ad tekkseḍ fad n tlelli. Tebdiḍ ṭṭrad d umnekcam, tafsut n 45. Asmi akken i nerfed leɛlam, tefkiḍ tiṭ ar wiyaḍnin. Tebdiḍ ṭṭrad d umnekcam, tafsut n 45. Asmi akken i nerfed leɛlam, tefkiḍ-t i ṭerwiḍnin. Tiɣri-k tewweḍ Lvietnam d wegdud n Palestin. Ixef-ik si lbaṭel innecham, teggumaḍ tixettarin. Tiɣri-k tewweḍ Lvietnam d wegdud n Palestin. Ixef-ik si lbaṭel innecham, teggumaḍ tixettarin. Teggumaḍ tameḥqranit, tugiḍ azaglu yellan. Tennuɣeḍ ɣef tezdayrit, d wergaz ad tesɛa amkan. Teggumaḍ tameḥqranit, tugiḍ azaglu yellan. Tennuɣeḍ ɣef tezdayrit, d wergaz ad tesɛa amkan. Tennuɣeḍ ɣef tmaziɣt, kra yellan d izerfan. Tebɣiḍ lehna di ddunit, d tlelli i yal amdan. Tennuɣeḍ ɣef tmaziɣt, kra yellan d izerfan. Tebɣiḍ lehna di ddunit, d tlelli i yal amdan. Kateb Yasin teǧǧiḍ-aɣ, d lajel-ik i k-d-issawlen. Leɛmer-ik ur t-id-nettaɣ, lmut ur tezgil yiwen. Kateb Yasin teǧǧiḍ-aɣ, d lajel-ik i k-d-issawlen. Leɛmer-ik ur t-id-nettaɣ, lmut ur tezgil yiwen. Necfa-yak tweṣṣaḍ-aɣ, ad nehḍer i yilmeẓyen. Nɛuhed-ik ttkel fell-aɣ, kra d-teǧǧiḍ ar d at-ɣren. Necfa-yak tweṣṣaḍ-aɣ, ad nehḍer i yilmeẓyen. Nɛuhed-ik ttkel fell-aɣ, kra d-teǧǧiḍ ar d at-ɣren. Necfa-yak tweṣṣaḍ-aɣ, ad nehḍer i yilmeẓyen. Nɛuhed-ik ttkel fell-aɣ, kra d-teǧǧiḍ ar d at-ɣren. Tanemmirt, a Dda Saɛd. Yerna teẓriḍ amek ur nehḍer ara ɣef wayagi qbel. Amek i dduklen wayen nettmeslay. Ah, oui, oui. La logique est une, akken qqaren akken, neffeɣ-d ɣer ṣṣwab, newweḍ ɣer ṣṣwab, akken anaẓur yesɛa, yeɛni, lmes'uliyya tameqqrant ɣef wayen i d-yettmuddu. Tani Kateb Yasin, ayen i d-imudd, tura acḥal-agi asmi yemmut, lameɛna mazal nettmeslay fell-as. Mazal nettader-it-id. Mazal nettader-it-id, mazal ad t-id-adren wid ad d-yasen mbeɛd-nneɣ. Ad d-slen yilmeẓyen, arrac, ahat ur nessin ara Kateb Yasin, yezmer lḥal s tezlit-agi ad issinen Kateb. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nekkni nessen Faḍma n Sumer s tezlit n Meẓyan Racid. Mačči di lakul i neḥfeḍ Faḍma n Sumer, s tezlit n Meẓyan Racid i nessen Faḍma n Sumer. Donc, imecṭaḥ-agi d-yekkren, wid ur nessin ara Kateb, ad slen i tezlit-agi, imecṭaḥ, ad d-mmeslayeɣ, imecṭaḥ. Ad nadin, umbeɛd anwi. Nehḍer-d f kullec, xedmeɣ-as même petit montage, yezmer ad t-afen sur ma chaîne YouTube. Anda s-xedmeɣ, xedmeɣ-d même tiktubin-ines, ma ara d-yura. Seddaɣ-t di lklip-agi txedmeḍ di YouTube. Voilà, di YouTube. Akka. Ah, wa, d ayen lɛali, d ayen lɛali, Ṭariq. Dda Saɛid, mbeɛd l'émission-agi ɣef tfellaḥt, txedmeḍ Macahu. Macahu, d tayunt, tḥekkuḍ timucuha, neɣ? Ḥekkuɣ timucuha deg yiḍ. Deg yiḍ, daɣen? Deg yiḍ, yettili di Cemyuni, i d-iɛedden s tiwinin n ṛṛadyu, neɣ Busbasi. Ila Muḥemmed Cemyuni, neɣ Cemyuni Muḥemmed, necfa fell-as, Busbasi daɣen Ḥamid, nessen fell-asen. Nɛeddel akken tidwilin-agi, nɛeddel ula d les montages poétiques-agi. D'accord. Cfiɣ yiwet, yiwen l'anecdote, Salem, ahat ma tali-d, Anwa? Salem. Salem. I yellan deg yiwen lweqt-nni, lmes'ul deg lidara n ṛṛadyu, gar widak yellan. Yenna-d mi nfuk nnuba, yenna-k, Saɛid, ruḥ ad tessenyiḍ lkaci. Nniɣ-as xlaṣ, wwiɣ lkaci-inu. Ayɣer? Nexdem lmontage poétique-agi, lmusiqa-nni ḥlawen, Ǧamila Bugermuḥ, d nekkini, nesru-d les techniciens i yellan dinna, le régisseur, tesru-d, nniɣ-as xlaṣ, aql-i xelṣeɣ. Ad neḥbes da. Ḥebseɣ, atan xlaṣ. Lexlaṣ-inu d wagi d lkaci-inu nekkini. Atan cfiɣ-as, wellah, cfiɣ i nnubat-agi txeddmeḍ akked, tella Ǧamila Bugermuḥ, yiwwas txedmem montage poétique. Nxedm montage poétique. Cfiɣ, nesru-d medden ɣef tigujelt, ɣef tigujelt. Leḥnana, cfiɣ teqqareḍ leḥnana, lkulli. Nniɣ-ak, les techniciens i yellan dinna, le régisseur, ttrun, Nniɣ-as dayen xlaṣ. J'ai pris mon cachet. U terniḍ-d yiwet n nnuba mbeɛd, tizlatin akk tiɣawsiwin n ddunit. Akk tiɣawsiwin n ddunit. Tagi, melmi, tagi txedmeḍ-tt, dɣa almi d 93, almi d asmi kfiɣ. Xedmeɣ-tt, awiɣ-d ccnawat yellan, tizlatin yellan, yakk d isentalen i nedder. Isentalen i nedder, ya beɛda zik-nni, tella lɣerba, tella tuǧǧla, tella tigujelt, tella tayri. Kul lamer am wagi, ad s-d-muddeɣ tizlatin, tizlatin i inuṣben, i yeddan akked, i inuṣben, yerna amek i nettmuqul zik-nni, amek i nettmuqul yiwen usentel, amek i t-nettmuqul zik-nni, amek i t-nettmuqul tura. D yiwet n tedwilt tani lli ḥemmleɣ aṭas. Yeɛni, nekkini, ça m'a permis, akken qqaren akken, défouler, xaṭer muddeɣ-d akk ayen ssneɣ, d ayen yellan deg wul. Akka. I tmucuha-nni, d timucuha n laṣel i d-tettawiḍ, neɣ d asṭerǧem, neɣ? La, la, d timucuha i ttaruɣ nekkini. Ah, d timucuha i d-tesnulfuḍ keččini. Ttnulfuɣ nekkini. Mazal tesɛiḍ-tent? Mazal sɛiɣ-tent. Ayɣer ur tent-id-tessufuɣeḍ ara, a Dda Sɛid? Teqqar-d. Oui, oui, oui. Timucuha, c'est des contes i d-tesnulfaḍ keččini. C'est des contes i d-snulfaɣ nekkini. S teqbaylit yerna. Nlemmed les contes-agi deg nnuba n warrac imecṭaḥ. Xaṭer dinna beɛda, ad d-mmektiɣ Buɛraba Muḥend Yidir. Dda Belɛid, akken i s-qqaren tura, Buɛraba. Daɣen yella yettawi-d timucuha-agi. Bɣiɣ ad ten-d-bedreɣ akk-lli. Bɣiɣ ad d-bedreɣ ya beɛda Maǧid Bali i yellan akken qqaren. Ad nsellem fell-as ma yettwali-aɣ-d Dda Lmaǧid. Aqcic yettrebbin arrac, yella meẓẓi imar-nni. Akka i k-yeqqar. Yella meẓẓi, d aqcic, netta. Netta. Yella mecṭuḥ, 16 ans, 16 iseggasen n leɛmer, 16 ans. Lameɛna yerna yedda deg ubrid ilaqen, yerna yiwen ur yetteffeɣ i ubrid, d aqcic yettrebbin arrac. U irebba-ten-id akken ilaq lḥal, ad s-nmudd tanemmirt tameqqrant. Yella wid i t-iɛawnen, wid yellan bda yid-neɣ, aṭas n yifennanen, gar-asen Muḥend Racid, gar-asen Ɛebdelqader Fetḥi, gar-asen Dda Ɛmer Uyaɛqub. Tella Lǧida Newwara, Newwara tani tegma-d gar-aneɣ. Ṭawes, ahat. Ṭawes. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Anisa. Anisa. D waṭas, yeɛni, d waṭas, aṭas, aṭas, aṭas i yellan di ṛṛadyu, aṭas i ixedmen. Akka. Tizlit ad ɣ-d-tecnuḍ tura a Ṭariq, Yemma. A yemma. Bon, tagi d tizlit, ferzi Rebbi lehdur f yemma-s ur ttfakan ara. Akka. D acu nekki, puisque sɛiɣ l'occasion-agi, uqbel ad d-nsel tizlit-agi, ad d-iniɣ awal. Nekk bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i iɛeggalen n taddart-iw. Acuɣer? Akka. Parce que yemma tella hospitalisée deg Ɣerdaya. Tedda yid-i ɣer ṣṣeḥra, donc elle était hospitalisée pendant 3 mois deg Ɣerdaya. Nekki, ça m'a touché vraiment, asmi i d-usan akk deg taddart. Usan-d ara, usan-d merra, kul la famille désigne-d yiwen, ruḥen deg 15 yid-sen, ruḥen-d yami d Ɣerdaya. Bac ad d-inin aql-aɣ da. Aql-aɣ dagi. Aql-aɣ ɣer yidis. Kul ass ay d-ssawalen ma teḥwaǧeḍ kra. Kul ass d ayen tebɣiḍ, d acu i teḥwaǧeḍ, aql-aɣ dagi, ḥader ad txemmimeḍ, ḥader ad tenwuḍ weḥd-k ad telliḍ, ḥader ad tenwuḍ tihin. Yal mi d-ččuren tawwurt n l'hôpital. Ruḥen-d qqimen une demi-heure uɣalen. Twalaḍ. Juste ẓran-aɣ uɣalen. Kif, tagi bɣiɣ mliḥ. Akka, tanemmirt. Parce que tanemmirt-nwen d tameqqrant, lxir akk teswiɛt, d'abord j'ai pleuré ass-nni, parce que walaɣ-ten kan am akken sɛiɣ un soutien. At taddart-ik wwḍen-k-id almi d Ɣerdaya. Am akken sɛiɣ un soutien, ḥusseɣ iman-iw am akken mačči weḥd-i, mačči weḥd-i. Ferḥeɣ, iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, sferḥen-iyi, ad s-iniɣ xir-nwen d ameqqran, u jamais ad ttuɣ. Akka. U tizlit-agi tgerrez mliḥ, mliḥ, ad s-d-nsel. Ay d-tefkem ula nekk l'hommage, ay d-tefkem l'occasion bac ad nmeslay ula nekkini ɣef yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Smuddeɣ tajmilt tameqqrant, imi nettat i yellan d tayemmat, d ababat f tikkelt. Ila xaṭer teǧǧa-ken-id baba-twen, 24 n yiseggasen di leɛmer-is, yemma-k, donc nettat i iqublen kullec. Nettat i iqublen kullec, s liḥana, lamana tessaweḍ-aɣ arraw-is akk i ikecmen ɣer lǧamiɛa, akka, ɣran akk, l'université, ɣran akk. Texdem, tkufeḥ, kifaḥ ameqqran, ad s-muddeɣ, yeɛni, ṛṛeḥma tameqqrant i yemma-agi, axaṭer ɛzizet fell-i aṭas, axaṭer d nettat i d lakul-inu, nettat i d aɣerbaz-inu, ayen i d-teqqar nettat, mlaleɣ-t tura 50 sna mbeɛd, ayen i d-tenna ufiɣ-t-id. Muddeɣ-as tajmilt tameqqrant, dina txuṣṣ-iyi aṭas. Akka, akk tiyemmatin-nneɣ akkagi, ad fell-asent yeɛfu Rebbi, tid yeddren s teɣzi n leɛmer-nkent, attan tezlit sɣur Ṭariq, A yemma. ɛzizen a yemma. Amek ara ttuɣ ass-n? Kulci ibeddel di dqiqa, yusa-d lehlak ur nurǧa, yeqqen yimi-m i lhedra, kkawen ifadden. Kulci ibeddel di dqiqa, yusa-d lehlak ur nurǧa, yeqqen yimi-m i lhedra, kkawen ifadden. Mkul wansi d-yessawal, fell-am yuzzel wawal, steqsayen f lehlak-im. Di lɣerba yeṭṭef-ikem lḥal, tewwiḍ tamurt d lexyal, tenniḍ-iyi-d deg ucewwiq-im. Ziɣen d lmijal, iggugem yimi-m. Tarwa n leḥlal, tella-d s idis-im. D acu ara yemḥun ass-n? Ggugmeɣ deg-i yekfa ṣṣut. Mi meḍlen yemma ɛzizen, d isem ay m-tɣummeɣ tagut. D itbir i yi-d-tuɣaleḍ, s axxam-iw mi akken uɣaleɣ. F umnar i yi-d-tbeddeḍ, tmuqleḍ deg-i deg-m muqleɣ. Amzun tebɣiḍ ad yi-d-thedreḍ, s waman i kem-id-mmugreɣ. Ẓriɣ fell-i tettekleḍ, di tegmat zgiɣ ẓeṭṭeɣ. Ɛwat lxir deg-m i wwiɣ, ɣur-sent ay ufiɣ, ass-agi tezwar tafat. D udem-im ɛzizen i ttcediɣ, ɣas mmut i d-nniɣ, kra lḥus ar daxel n rrda. Anda bɣuɣ ddiɣ, tezweḍ ɣer zdat. Rḍeɣ deg-m i bɣiɣ, d lbaraka i tudert. D ajdid yuɣal-d lǧerḥ-iw, ar tmurt kul ma d-rzuɣ. D aḥemmal uzzlent wallen-iw, di tmeqbert i kem-ttzuruɣ. D itbir i d aɣ-d-tuɣaleḍ, imensi lɛid mazal itran. F ṭṭaq i d aɣ-tbeddeḍ, la tettmuquleḍ deg tarwa-m. Tebɣiḍ yid-neɣ ad tɛeggdeḍ, ṣṣbeḥ ad tefkeḍ lweɛda-m. Nekkni ṛṛeḥma-m tt-id-nessiweḍ, teǧǧiḍ-d lbaraka i wexxam. Teḥkiḍ f lḥif i iɛeddan, f taẓayt n wussan, teḥkiḍ f tuǧǧal n temẓi. Tenniḍ tarbaɛt i wi tt-yesɛan, d tajmaɛt i ttɣiman, la tettweṣṣiḍ f tdukli. Ass-igen i d-iɛeddan, iɣumm-d igenni. Lḥif wi s-yecfan, d iṣber i kulci. tkemmel tnafa. Limer i kemm teɣzi n leɛmer, irebbi-m yeččur d tasa, axxam-im yebda yeɛmer. D itbir i d aɣ-d-twalaḍ, cwal mi d-yewweḍ s amnar. F ṭṭaq i d aɣ-d-tbeddeḍ, la testeqsayeḍ acuɣer. Nnif i fi tettnaɣeḍ, ma yumes ad s-nekkes aɣebbar. Ẓriɣ fell-i tettekleḍ, skud lliɣ kkes aḥebber. A yemma ɛzizen a yemma, cfiɣ akk f imeslayen. Steɛfu kemm d baba, yal ass ad ken-id-taweḍ ṛṛeḥma. Ǧǧet-aɣ-d lxir d lehna s ddeɛwat-nwen. Steɛfu kemm d baba, yal ass ad ken-id-taweḍ ṛṛeḥma. Ǧǧet-aɣ-d lxir d lehna s ddeɛwat-nwen. A yemma steɛfu tura. Akka, d tizlit igerrzen, la musique igerrez a Ṭariq. Nekk asmi d-ruḥen akkenni, vraiment, ça m'a ẓer akk f lɛara. Alors, di nnuba-agi-nneɣ nesɛa kra, akka, nreggel ciṭuḥ seg usentel. Tella yiwet tezlit, ẓer ma tessnem-tt, tebda-tt-id Ṭawes Ɛemruc. Ssaɛid Uleɛmara. Ssaɛid Uleɛmara. Tɣenna-tt avec la voix-ines akkenni, style-nni, aɣanib n Ṭawes Ɛemruc yettwassen, tikwal s ubendayer, tikwal s tqeṣṣabt, tikwal s ṣṣut-is weḥd-s. Ssaɛid Uleɛmara tɣenna-tt nettat deg iseggasen-nni n 40, tɛawed-itt Crifa, ala, tɛawed-itt Crifa deg iseggasen n 50 akkenni. Akkenni, Ssaɛid Uleɛmara. 60 neɣ 50, akka, 50 neɣ 60. Ɛawed-itt Buɛlam Caker deg iseggasen n 90, umbeɛd Yidir, Yidir, taggara. Ad nsel i uzi, i uzi, i uzi, i uzi, si kra n wigad-agi yecnan a Ssaɛid Uleɛmara, laxaṭer Ssaɛid Uleɛmara-agi, kul yiwen amek i t-yessen, kul yiwen wissen ma yetteddu di tmeɣriwin, d taḥkayt. Ad s-d-nsel? Ad s-d-nsel. Atan Ssaɛid Uleɛmara sɣur Ṭawes Ɛemruc, Crifa, Buɛlam Caker, Yidir. Ad taɣurem. Ixeṭṭeb, yebɣa ad yezweǧ, nettat tebɛed dderya. Ixeṭṭeb, yebɣa ad yezweǧ, nettat tebɛed dderya. Saɛid Uleɛmara i t-isɛamlen d aqeṣṣi. Saɛid Uleɛmara a bu tqeṣṣabt, trebḥeḍ tamura, afrag n wexxam yeɛmer. Ya Saɛid Uleɛmara, a bu snat tjellabin, a bu snat tjellabin. Yiwet teččur d afrara, di tayeḍ d tibexsisin, di tayeḍ d tibexsisin. Yiwet yefka-tt i warrac, yefka tayeḍ i teqcicin, Saɛid Uleɛmara. Ata, tagi, yani, mais ouais, c'est un montage kan i d-xedmeɣ akkagi. Kul yiwen ṣṣut-is, kul yiwen yewwi-tt-id ɛla ḥsab la gamme-ines, akken i ttnan imezwura. Tigi des chansons immortelles. Donc, fac tagi, teksɛa wass lɛezzab. Sagi i qqaren, acennay ad yexdem ad yeǧǧ. Ma yella txedmeḍ tizlit temmut ass-nni yakan, ur tesɛi ara azal-is. Dayen truḥ. Tagi, Saɛid Buleɛmer, aṭas ayen i tt-iɛawden, u mazal ad tt-ɛawden medden. U ayen i cnan at zik, nniɣ-ak-t-id, c'est une bouffée d'oxygène, parce que zik ur cennun ara i wakken ad cnun. Ils chantent pas pour chanter. Exact, oui. Cennun i wakken xaṭer d lḥif i t-id-isneṭqen, isenṭeq-it-id lhemm, isenṭeq-it-id laẓ, bɣan ad d-inin, fuden, bɣan ad d-inin. Sɛan izen, sɛan izen. Bien sûr, d annect-agi merra, c'est une école, la chanson zik, c'est une école. Absolument. Donc, nekkni ilaq ad necṭuḥ, c'est une nouvelle école, c'est une nouvelle école. Même Dda Saɛid, yella d amedyaz daɣen. Nekkni necna-tt-id, tagi mačči Saɛid Ulaɛmara, Nuba n warrac, Saɛid Uyidir, mazal ttmektayeɣ-d lexyal-is, Saɛid Uyidir ameksa, 10 iseggasen di leɛmer-is, ur yesɛi meskin llebsa, yeddem ajewwaq, yebda acewwiq, cewwiq ḥnin ddaw tzemrin, nɣen-as deg lweqt-nni. Tecfiḍ akk i wannect-agi? Cfiɣ-as akk. C'est incroyable. Oui. D Majid Bali daɣen i yuran isefra. D netta i yuran isefra. Akka. C'est un hommage i yexdem i la musique, anwa i tt-ixedmen, aẓawan? D netta daɣen. Ah, d netta. Tecfiḍ-as ciṭuḥ i la musique, neɣ? Mazal ttmektayeɣ-d lexyal-is, Saɛid Uyidir ameksa, 10 iseggasen di leɛmer-is, ur yesɛi meskin llebsa. Yexdem-itt netta i Igerbucen. C'est un hommage i Igerbucen. L'hommage, d tajmilt i, d tajmilt i Igerbucen. Ad k-d-iniɣ belli aqcic-agi, argaz-agi, yella yesɛa ul yeǧǧan, axaṭer yeẓra anda i d-yegma, yeẓra wid i s-yefkan les valeurs i yesɛa, i tent-imudd i warrac nniḍen, u nekkni s lǧiha-nneɣ nmudd-itent i wiyaḍ. Ula d keččini turiḍ kra n tezlatin, ama i Cennud, i Mǧahed Ḥamid, Dalila Ɛumar. Dalila Ɛumar, Dalila Ɛumar. Anta tizlit? A tamurt n Leqbayel. A tamurt n Leqbayel. Tafsut. Tafsut. Zad lweqt n tefsut. Icna-t Dalila Ɛumar. Icna-t Dalila Ɛumar. I tizlit n Cennud? Tizlit n Cennud, Lehwa taneggarut, ass-nni. Mačči yiwet. Lehwa taneggarut, elle n'a pas eu beaucoup de succès, mais dommage. Ad k-d-fkeɣ ciṭ n isefra-ines. Aruḥ kan. S usigna igenni yeččur, yeqqel d amaɣur, amzun akken yerfa, tafat din ur tettḍur, zzher-is ɛni yeqqur, ibeddel merra ṣṣifa, aɣbel-is yettimɣur, yeskersaɣ ayendur, tafat-nni tekfa. Lexber iserreḥ di lebraq, tafat tḥerreq, inewwer ddunit ciṭṭaḥ, yusa-d d imreqreq, ar igenni-t yecqaq, ad d-tiniḍ ɛni yeččeḥ, ma d rreɛda-nni tɛewweq, tɛeggeḍ teṭṭerḍeq, ṣṣut-ines tqerreḥ. Aɣbel yusa-d imir waḍu, aɣbel yugi ad t-yexḍu, neɣ d rrɛuḍ i mu yesla, yebda imir yettsuḍu, ccǧur ad tent-yebḍu, akken ad d-yini yella, ɣef tewriqin akk ad yeqḍu, ḥedd ur t-ireḍḍu, yessehlek ula n yeḥla. Ageffur mi yetḥeyyer, yeffeɣ ula netta ad d-yehḍer, iɣil ɛni nettu-t, yewwi-d aman n lebḥer, yusa-d fell-aɣ yesɛer, nekkni neḍmeɛ tafsut, ad d-tiniḍ ssnen lmenker, lehwa ɣef zik akter, uɣma ahat d taneggarut. Ak yeɛfu Rebbi. Mazal allaɣ-ik, Dda Saɛid, yeǧhed. Deg lweqt-nni, on n'avait pas le droit de dire beaucoup de choses. Ilaq ad neddem lemɛani. S lemɛani. S lemɛani. Lemɛani, tura ilḥeq ad ǧǧeɣ widak i d-ismeḥsinen ad tfehmen akken bɣan. Lameɛna, nekkni deg lweqt-nni, d ayen iɛeddan ɣef tmurt-agi. Yani keččini zik i d-tusam ar Lezzayer tamaneɣt? D zik, deg 59. Di 59 tkecmem tamdint n Lezzayer. Kecmem tamdint n Lezzayer. Meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeḍ. Mi taqbaylit teṭṭfeḍ-tt, Dda Saɛid ar ass-a. Ṭṭfeɣ-tt. Taqbaylit, teṭṭfeḍ-tt. Ula d ṛṛadyu n teqbaylit akka i k-id-isnekren daɣen. D ṣṣeḥ. Yani tanemmirt ur zmireɣ ara ad d-iniɣ kan tidet. Txuṣṣ-iyi ciṭ ṛṛadyu n teqbaylit. Txuṣṣ-ik, elle te manque, akken qqar. Bon, xaṭer ma d-tiniḍ s teqbaylit txuṣṣ-iyi, c'est une traduction kan. Ça ne veut rien dire ma d-tiniḍ s teqbaylit txuṣṣ-iyi. Txuṣṣ-iyi kra, ixuṣṣ-iyi kra. Mais ma t-id-tiniḍ en français, ça me manque. Il est plein de sentiments. Nezmer ad d-nini s teqbaylit, nezmer ad t-id-nini cedhaɣ ṛṛadyu, jjmeɣ ṛṛadyu. Akka. Xaṭer, daɣen dani acḥal n leḥbab, nekkini ad d-sma ttasent deg lweqt-nni tibratin, widak i ɣ-iḥemmlen, nḥemmel-iten ula nekkni, tella yiwet n tdukli gar-aneɣ d nekkni d imsefliden, d tameqqrant. Ḥekkun-aɣ-d sserya-nsen, ḥekkun-aɣ-d iɣeblan-nsen, u nekkni nettmuddu-yasen ayen nsen. Tikwal ahat d ciṭḥin-nsen, lameɛna nettmuddu-t-id. Tefkiḍ kra n tezlatin, tenniḍ-id i Mǧahed Ḥamid? Fkiɣ-d i tezlatin i Mǧahed Ḥamid. Anta gar-asent, yeɣna, yecna-tent deg les galas, meɛna ur tent-yessekles ara. Anwa nniḍen daɣen? Tinna Ayɣer yella wayɣer. D tin Ar melmi. Deg lweqt-nni, deg 69-nni, 70, d tamedyazt i yellan tajdiṭ. Anda nettɛawad i umeslay acḥal n tikkelt. Ayɣer lɛebd yuɛer, ayɣer lxir yettwanker, neɣ d ta i ddunit, 36 tikkal nekk ad ttɛawdeɣ ayɣer. Akka. Mbeɛd ad iniɣ ayɣer yella wayɣer. La contestation deg lweqt-nni d ilemẓi, i conteste kullec, ur s-yeɛǧib ara lumuṛ, mačči akken i ten-yebɣa, yettseqsay iman-is. Ayɣer lɛebd yuɛer, ayɣer lxir yettwanker, neɣ d ta i d ddunit, ayɣer lḥif meqqer, ayɣer lɛebd yesɛer, tidi dima tecfit, ayɣer akkin ijiwer, ayɣer ulac zzher, ayɣer tɣab tfejrit, ayɣer yeqqim weḥd-s, ayɣer i yettwaḥbes, ayɣer ur yezha ara, ayɣer azrem iteqqes, ayɣer meẓẓi iɛeffes, tiweḍfin-nni i yeẓra, ayɣer yella lqerṣ, mi t-nečča neḍres, ayɣer ur nefriḥ ara, ayɣer isennanen, ayɣer ijerḥen, ayɣer ayagina, ayɣer axxam xedmen, ayɣer i t-sdermen, ayɣer i yettwabna, ayɣer yella uderɣal, ayɣer yesɛa azal, ayɣer i d-tban d amɣar, ayɣer yexser lbal, ayɣer i s-dir awal, ad t-nini qbel ad t-nɣar, ayɣer ccer i t-nemlal, ayɣer i t-nemmal, ayɣer yella wayɣer. Yeɛfu Rebbi. U nekk ad k-iniɣ, ayɣer ur turiḍ ara? Ilaq akk annect-agi ad taruḍ, ilaq ad taruḍ la biographie-inek, ad taruḍ les mémoires-inek, ccfawat-inek, i wid i d-, ha-t-an tura kun tura ɣer nnuba-agi. Atan tura, atan d nekkni tḍurreḍ akk ya. Atan cukkeɣ Ṭariq, tu le découvres ass-agi, franchement, atan tḍurreḍ-aɣ nekkni tura, acu aɣ-d-tefkiḍ akk annect-agi-nni? Atan tenɣer. Ur k-id-wwiɣ ara ass-agi tura ar tesgilt n wass-agi, ulac wara yeẓren Saɛid Dilmi d acu yexdem. Isem-is nsell-as, mais nekkni nsell-as, ziɣ meẓẓiy. Meɛna tasuta n tura ur k-ssinen ara, ilaq ad taruḍ les mémoires-inek, isefra-agi ilaq ad ten-id-taruḍ, timucuha-nni. Timucuha-nni ilaq ad tent-taruḍ. Tura llan ttawilat ama d les CD, ama d les DVD, ama tura, yeɛni, semḥet-iyi, tura tamaziɣt tuḥwaǧ la création. Bien sûr. Ḥwaǧent di lakul. Ayen yexdem akk. Sagi bɣiɣ ad s-d-iniɣ, sagi nekkni nuḥwaǧ tiktabin i tmaziɣt-agi. Amennuɣ-nni tura akkagi, ur d-qqar ara ifuk, mais tura beaucoup plus la création. C'est la production. Ilaq ama as-iniɣ efk-iyi-d tihin, i kečč d acu ay d-tefkiḍ? Atan tektubin, atan Saɛid Dilmi d acu i d-yura, atan tmucuha-ines, atan isefra-ines. Awa cukkeɣ ad tefkeḍ awal a Dda Saɛid. La prochaine fois, ma ad d-tuɣaleḍ, ilaq ad d-tegluḍ s tektabt-nneɣ. Ncallah. Akka. Yeɛni, tani uriɣ akkagi, ilaq, ilaq, ilaq. Refdeɣ-ten-id akkenni, waḥed 8000 poèmes akken. Ala, ilaq ad ten-id-tawiḍ. 8000? 8000? Muqel tura keččini, agerruj-agi. Deg lweqt-nni n nnuba n warrac, kul lexmis ilaq ad d-tessewjed asefru. Arrac deg nnuba deg taɛrabt, ǧǧent laṭfal, nutni ad awin lmeḥfuḍat-nni ḥefḍen-tt. Mi nekkni ilaq ad ten-id-, d asnulfu. Nekkni ilaq ad ten-id-nesnulfu. Kul lexmis ilaq ad nesnulfu. Ad nesnulfu. Acḥal i k-fkeɣ lweqt i wakken ad waliɣ taktabt-agi neɣ CD yedda-d yid-s? Ad k-fkeɣ 6 wagguren aseggas. Ncallah. Ad ḍebber aqerru-k a Dda Saɛid. Rfed agiṭar-inek, Ṭariq, cfiɣ. Acu d tezlit-agi cfiɣ, tagi ur tt-ssineɣ ara waqila. Cfiɣ, tagi teffeɣ deg l'album-agi, 2016. Cfiɣ, iferẓ-iyi Rebbi, lɛebd ur ilaq ara ad yettu. Ma yella nettu, ur nleḥḥu ara ar zdat. Dda Saɛid atan yecfa i kullec. Yecfa, mais atan yegguma ad iḥerrek. Ah, wa tura yebbuji tura. Ah, tura yebbuji tura. Tecfiḍ arma d dagi, ça va. Mbeɛd ilaq ad txedmeḍ ayen nniḍen. Ah, wa tura. Ad d-mmektiɣ Ccix Xeddam. Ula nekk yuɛer ad ttuɣ, ma ttuɣ d acu Ma ttuɣ d acu d-iqqimen. Ala ṣṣut-im i ttarguɣ, ma ara tuɣaleḍ gar wallen. Ma nemsebɛad ttḥussuɣ, ma neqreb lweqt. Akka, akka. Voilà, donc cfiɣ, voilà. Ṭariq, cfiɣ. Cfiɣ mi lliɣ d amecṭuḥ, bu cwiṭ n ṛṛuḥ, akka i d-tsawalem. Tennam ccna d teɣratin, s lɣaci ayen din ar ddunit mi d-ssawḍeɣ. Cfiɣ mi lliɣ d amecṭuḥ, bu cwiṭ n ṛṛuḥ, akka i d-tsawalem. Tennam ccna d teɣratin, s lɣaci ayen din ar ddunit mi d-ssawḍeɣ. Cfiɣ deg-i tettrajim, ɣas akken ur teẓrim afud ad t-id-skefleɣ. Ɣas tura ḥṣut a lwaldin, yesteɛfan d tmedlin, tirga-nwen ad d-ssufɣeɣ. Cfiɣ deg-i tettrajim, ɣas akken ur teẓrim afud ad t-id-skefleɣ. Ɣas tura ḥṣut a lwaldin, steɛfan d tmedlin, tirga-nwen ad d-ssufɣeɣ. Cfiɣ ansi akken i d-kkiɣ, akk ubrid d-wwiɣ, cfiɣ f uguren mlaleɣ. Cfiɣ f wid akken i d-ufiɣ, deg ubrid mi ɣliɣ, cfiɣ f wid akken ɣileɣ. Cfiɣ ansi akken i d-kkiɣ, akk ubrid d-wwiɣ, cfiɣ f uguren mlaleɣ. Cfiɣ f yid-k i d-ufiɣ, deg ubrid mi ɣliɣ, cfiɣ f yid-k ɣileɣ. Cfiɣ f ayen akken i bɣiɣ, d ccna deg-s lliɣ, mačči weḥd-i i d-ssawḍeɣ. Temlem-iyi-d ayen ur ẓriɣ, ass-agi mi cniɣ tajmilt ad awen-tt-rreɣ. Cfiɣ f ayen akken i bɣiɣ, d ccna deg-s lliɣ, mačči weḥd-i i d-ssawḍeɣ. Temlem-iyi-d ayen ur ẓriɣ, ass-agi mi cniɣ tajmilt ad awen-tt-rreɣ. Cfiɣ tennam ur d-nniɣ, ugmeɣ ɣer daxel i rriɣ, terram abrid yessawen. Asurif mi t-id-lḥiɣ, ar deffir sin rriɣ, aɛekkaz gar iḍarren. Cfiɣ tennam ur d-nniɣ, ugmeɣ ɣer daxel i rriɣ, terram abrid yessawen. Asurif mi t-id-lḥiɣ, ar deffir sin rriɣ, aɛekkaz gar iḍarren. Ɣas ḥṣut beddeɣ ur ɣelliɣ, s tmusni i d-wwiɣ deg imawlan i d-isekren. Deg texnanasin ur d-ɣriɣ, wen-d-zgiɣ mi ken-ẓriɣ, d tareccaqt ur tesseblaɛem. Ɣas ḥṣut beddeɣ ur ɣelliɣ, s tmusni i d-wwiɣ deg imawlan i d-isekren. Deg texnanasin ur d-ɣriɣ, wen-d-zgiɣ mi ken-ẓriɣ, d tareccaqt ur tesseblaɛem. D tareccaqt ur tesseblaɛem. D tareccaqt ur tesseblaɛem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ccix amecṭuḥ. Akka. Ccix amecṭuḥ. Tura Ṭariq, tura atan di ṣṣeḥra. Tura yufa littseɛ. Ufiɣ. Mačči kif kif idurar-nneɣ, twalaḍ, d idurar, lḥers, tudrin, tura lexlawi akk ttwabnan. Tura kulci yebna. Anda teddiḍ, yella lebni. D acu f ccna, les débuts, mi iruḥ ɣer dinna, yusa-yi-d un peu difficile. Ah oui, ma tawḍeḍ. Tuɛer-iyi l'inspiration dinna. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ilaq-iyi ciṭuḥ lweqt i wakken tura j'ai tout repris, lḥemdullah, parce que dayen bdiɣ, je m'adapte dinna. Aql-ik di Ḥasi Mesɛud tura, neɣ anda? Aql-ik Ḥasi Mesɛud. Ḥasi Mesɛud. Qrib 15 n sna aya. 15 iseggasen ayagi dinna? Dinna, donc. Aql-i s twacult-iw dinna, arraw-iw dinna i ɣareɣ. Yella littseɛ dinna, ha? Yella littseɛ, yella littseɛ. Même Iṣeḥrawiyen, ils sont accueillants, comme ulawen-nsen daɣen wessiɛ. Wessiɛ, d lɛibad lɛali. De l'hospitalité, de l'hospitalité. Ah oui, ah oui. Oh, en plus, chaque soir a Dda Saɛid, ad tesweḍ tay, tay n ṣṣeḥra, mačči am tay n zagi. D acu nniɣ-ak, f ccna, iseggasen imezwura, yusa-yi-d un peu difficile. Ah, oui, oui. Ulac l'inspiration, sɛiɣ ara. Ulac. Ulac. Bloqué. Ur fhimeɣ walu. Il me fallait un peu de temps. Yani, ça a pris waḥed 2, 3 ans quand même. Après, bedduɣ sɛuɣ les repères-inu, bedduɣ, c'est bon, tura xeddmeɣ din, deg tmurt, truḥeḍ, ad k-id-tewwet l'inspiration. Tewweḍ ar din kan. Mais deg ṣṣeḥra, je commence à avoir mes habitudes et tout. Les repères-inek ijdiden. Les repères, xeddmeɣ, même le programme, amek ara yexdem yiwen, amek ara yesker yiwen. Et nebda nxeddem, justement, bɣiɣ même ad hedreɣ ɣef tezlit nniḍen, ma ɣas a Dda Belɛid, tin ad d-qqareɣ Meḥbus n yizri. Dinna, nekk rriɣ tajmilt i yiwen d ameddakel-iw, ihlek. Ad d-nini gar tacciwin imxel. Parce que awal-agi ur bɣiɣ ara ad s-xedmeɣ i netta, i wakken ad tfehmem wid k-id-ṭṭafaren akkagi. Xaṭer ulac wi d-yekkren imxel, yewwi-d Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac wi d-yekkren imxel. Ddunit i yesderwicen, ddunit i d lumuṛ n ddunit. Et personne n'est à l'abri. Voilà, akka. Ass-agi nella akka, azekka Rebbi yeẓra. Akka, akka. Donc wagi tura qqaren-as Zahir At Ɛetman, bac ad t-id-iniɣ direct i Tewrirt, i kul taddart n Leqbayel tesɛa Zahir-nni-ines. Xaṭer kul tudrin-nneɣ neɛdel akk, nekkni amek yella deg tudrin. Akka, akka. Dommage, nekkni ma nesɛu yiwen ihlek, nettkemmil-as. Nekk bɣiɣ kan ad greɣ tiɣri f Zahir, parce que nekk ssneɣ-t. Asmi yella en très bon état de santé, ur ihlek, iẓid, mmi-s n tfamilt, tranquille, iɣar, iḥrec bien. Mbeɛd, Allah ɣaleb, neɣ ça peut arriver à tout le monde. Lɛibad am wigi, yani, tura mi nniɣ-d udreɣ-d Zahir, mi kul taddart Zahir-nni-ines. Donc, nekk bɣiɣ wigini, déjà, ma ur nezmir ara ad ten-nɛiwen, qu'on les laisse tranquilles. Akka, ad ten-neǧǧ tranquille, xaṭer wigi s wawal. Ad wen-d-ḥkuɣ une petite anecdote, nekk mi ara qqimeɣ d Zahir-agi, am akken ur yemxil ara. Yeẓra menhu nekki, ad neqqim nekk yid-s, ad nɣer aǧarnan, ad ɣer lqahwa. Yusa-d ɣur-i yiwen, yenna-yi-d anwa i yemxellen deg-wen. Gar-awen. Parce que wi ad nhedder normal. Anwa i yemxellen gar-awen, parce que kečči ama ad tḥesbeḍ yemxel. Ma netta k-d-yers la violence. Mais mi ara s-tefkeḍ lqahwa-nni, s uḥwaǧ meskin. Lqahwa, efk-as aǧarnan et tout, donc ad iḥuss iman-is, Donc, bɣiɣ mliḥ, bɣiɣ ad t-id-adreɣ, parce que, yelha mi t-id-tudreḍ, yelha. C'est un exemple. Amzun d tajmilt akken. Amzun d tajmilt, voilà. Akka. Ad nsel tura i tayeḍ, isem-is Ḥemmleɣ-kem. Tizlit Ḥemmleɣ-kem, d tizlit i iɛejben aṭas i lɣaci, teffeɣ-d deg useggas 2006. Umbeɛd xedmeɣ-as une nouvelle version, nekk tura mi d-xedmeɣ l'album-agi n 2016, anda tella tmaziɣt, anda tella tagi kemm, aṭas i yellan, lɣaci uɣalen, ɛawden, parce que ɣabeɣ ciṭuḥ, mačči gar tacciwin yeɛni, mais ɛawden découvrin tura llan les médias, tura llan, zik tella radio tis snat akka i d-neqqar akkagi, la nnuba ubeḥri n tmeddit zik, ma nekki ad d-adreɣ akka i d-teqqar dagi Nwara i d-ixdem jingle, nekk i s-d-ixdem jingle-nni, i tida, cfiɣ, ur akka d-nexdem akkagi. Tid sṭuṭub. Ha, tid sṭuṭub. Amek akken i teqqareḍ, ay azgen? Ad texdem akka. Ɣiwel, ɣiwel, tebda nnuba ubeḥri n tmeddit. Nekk cfiɣ fell-as. Ad ẓren imdukal-nneɣ belli d keččini. Ah oui, exact. Teftaḍ-iyi-d. Voilà. Akka, akka. Donc, umbeɛd, asmi d-xedmeɣ tagi Ḥemmleɣ-kem deg 2006, xedmeɣ même tajmilt i yimeɣrasen n tefsut taberkant, aṭas n tezlatin dinna. Nnan-iyi-d acu ur s-tettɛawadeḍ ara avec de nouvelles versions, imi xedmeɣ tin n 2016. Oui, nniɣ-asen d'accord. Nekki akked Lyas Yeḥya Crif, c'est mon producteur, akked Farid Ḥerfi, on a pensé ad nexdem nouvelle version. Win yebɣan la version guitare, tella deg 2006, version violon, akken nniḍen, kul yiwen ad yaf lgun-ines. Ayen yelhan ad t-yaf kul yiwen s lgun-ines. C'est pour ça nexdem tagi-nni. Attan di lxaṭer-nwen tizlit Ḥemmleɣ-kem. Tella même en clip. Akka. Voilà. Tanemmirt a Ṭariq. Ad s-d-nsel ihi tizlit Ḥemmleɣ-kem. Ḥemmleɣ-kem, fiḥel am d-iniɣ, ar daxel ur t-rriɣ, teɣriḍ di tmuɣli-w. Ḥemmleɣ-kem, seg wul ḥṣiɣ, d kemm i ttmenniɣ, ad awḍeɣ lebɣi-w. Ḥemmleɣ s yisem-iw ma d-ssiwleḍ, acḥal i yelha deg imi-m. Ḥemmleɣ akk ayen i tceggɛeḍ, ar ɣur-i ɛziz ad yeqqim. Ḥemmleɣ kan ma ad i-d-thedreḍ, wi yufan ur tessusumeḍ, lhedra-m amek i tt-twezneḍ, ḥlaw yiles-im. Ḥemmleɣ kan ma ad i-d-thedreḍ, wi yufan ur tessusumeḍ, lhedra-m amek i tt-twezneḍ, ḥemmleɣ-kem, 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 ḥemmleɣ-kem. Am ttmektiɣ ma d ɣur tecfiḍ, i d acḥal tezhiḍ, tcah tayri-m. Am ttmektiɣ d acu i d-tenniḍ, siwa nekk ay tebɣiḍ, beddel wul-im. Am ttmektiɣ ɣef imukan, acḥal nessebnen taswa. Am ttmektiɣ, am ttmektiɣ ayen yellan zdat-neɣ, lweṛt neẓra-t. Am ttmektiɣ asmi yelha rrif lebḥer s lmujat. Mmekti-d acḥal neḍsa, ur nfaq ɛedda lewqat. Am ttmektiɣ asmi yelha rrif lebḥer s lmujat. Mmekti-d acḥal neḍsa, ḥemmleɣ-kem, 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 ḥemmleɣ-kem. Si zik ar tura, wis ma tecfiḍ, mdaruɣ f ayen i d-nelḥa, anda d-neggra ass-a, kemm teẓriḍ. Mdaruɣ mebla leɛyub, deg tayri-m mazal lliɣ. Mdaruɣ, mdaruɣ ɣas mačči inu, targit-iw yid-m ur tt-kfiɣ. Mdaruɣ ɣas ur yebɣa win d wi telliḍ ass-a, gar-awen ulac leḥmala, kemm teẓriḍ. Mdaruɣ ɣas ur yebɣa win d wi tzewǧeḍ ass-a, gar-awen kra ur yella, nekk ẓriɣ. Gar-awen ulac leḥmala, kemm teẓriḍ. Gar-awen kra ur yella, nekk ẓriɣ. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem. Ula d keččini waqila, akken qqaren en français, tu découvres un artiste. Effectivement, je découvre un artiste. Xaṭer ttnadiɣ amek ad d-afeɣ awal-agi s teqbaylit, on découvre, mačči d asnulfu, mačči d akacef, mačči, ilaq ad yili un mot. Iban-ak-d, iban-ak-d, iban-ak-d. Ahat iban-ak-d, oui, pourquoi pas. Yezmer lḥal. Iban-ak-d. Atan twalaḍ, d ṣṣeḥ, un artiste. Yella lettkal, yella lettkal belli nesɛa, nesɛa lettkal-agi, wellah, imi d-yemmeslay f ṣṣeḥra, mi ruḥeɣ tikkelt ɣer dinna, ndukkel nekni d les gens du HCA, nruḥ ɣer dinna ɣer Wergla. Dinna yuɣal-iyi-d yiwen lalmel, yiwen usirem n leɛǧeb. Ṭṭliɣ tmurt-agi-nneɣ akken wessiɛet, akken aɣ-tawi akk kulli, akken nesɛa zzher. Zeɛma truḥeḍ ɣer Ǧanet, ma truḥeḍ ɣer Lilizi, akken nesɛa zzher, nesɛa zzher imi d-nlul deg tmurt-agi. Akka, akka. Contrairement à ce que disent certains gens, absolument. Nekkini ḥesbi Rebbi nesɛa zzher imi d-nlul deg tmurt-agi, nesɛa zzher imi nesɛa ilemẓiyen am wigi, nesɛa zzher imi yella yiwen uzekka, ad yili xir deg wakken nettwali tura. Nessaram, ncallah. D ayagi nessaram, d ayagi nessaram. Ad nruḥ ar yiwet qbala, ad ɣ-tt-id-tawiḍ, anṣuf. Anṣuf, anṣuf yis-wen. Anṣuf yis-wen. Ẓer, llan kra n wawalen kecmen tura di teqbaylit. Anṣuf-agi, mačči d tantala, mačči la variante neɣ n teqbaylit, meɛna nekkni s Leqbayel ur nesɛi ara ugur, le complexe, ur nesɛi ara tiyersi-agi, le complexe d'infériorité, neɣ nettawi-d awalen si tmaziɣt nniḍen, yeɛni si les variantes nniḍen n tmaziɣt, uɣalen d taqbaylit. Anṣuf-agi yezmer lḥal d tacelḥit, neɣ d tatergit, neɣ akka ad d-tasɛid. Mi nekkni ur nesɛi ara meḥsub ad nsetḥi neɣ anda yella wawal n tmaziɣt iṣeḥḥan, ad t-id-nawi, ad t-id-nessekcem ar teqbaylit. Iferzi Rebbi wagi si le rôle akk ya ccna daɣen. Parce que kul la région, nekki Ukfadu, ma yi-d-isri yiwen n Micli, ɣas nemqarab, ay d-isri yiwen n At Wasif, ay d-isri yiwen n Wergla, ad yefhem. Ay d-isri, ad yefhem. Yiwen wass ad awiɣ d awal-nni-ines netta ad t-sxedmeɣ, i wakken ad t-ssinen warbaɛ neɣ nekkni. Yiwen wass ad awiɣ awal, ilaq ad t-yissin daɣen netta. Anṣuf-agi, melmi tt-txedmeḍ? Tagi, c'est une adaptation, tizlit-nni, Grimal Raïd, Vivons encore. Le temps est loin, le temps est loin de nos 20 ans. Nekk dagi xedmeɣ-tt f leḥbab, parce que nekkni nesɛedda une époque un peu difficile. Bac ur nkeččem ara deg les détails, umbeɛd leḥbab-nneɣ, dagi i yella Zahir-agi tura akkit, tsemma fi d-heddreɣ, parce que nesɛedda-tt-id lwaḥid l'époque-nni, on a souffert et tout, umbeɛd nekki d acu bɣiɣ, bɣiɣ ad sen-iniɣ i leḥbab-iw azul fell-awen, d'une manière, llan lɛibad ur ẓriɣ ara pendant, ça fait 30 ans, yerna ur nemẓer ara ar tura. Heureusement, ula le Facebook, tura, heureusement. Mais ar ur nemẓer ara. Facebook kan, mais ar ur nemẓer ara. Tizlit-agi-nni, ba, tesqerb-iten-id, teɛjeb-asen, u attan di lxaṭer leḥbab merra, wid k-id-islan. Aya, la musique n Grimal Raïd. Grimal Raïd, voilà. Ansuf yes-wen ay imdukal, icedha-ken wul-iw acḥal. Iwweḍ-d wass-n deg i nemlal, lliɣ yid-wen tellam yid-i, icbeḥ lḥal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Ansuf yes-wen, ay imdukal, icedha-ken wul-iw acḥal. Iwweḍ-d wass-n deg i nemlal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Tenniḍ-d azul s imeṭṭawen, infel-d wul yeččur dayen, ur yettmuqul ayen ifuten. Ddunit tḍul, yiwwas ad tbeddel wissen. Ddunit tḍul, yiwwas ad tbeddel wissen. Ansuf yes-wen, ay imdukal, icedha-ken wul-iw acḥal. Iwweḍ-d wass-n deg i nemlal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Di ddunit-a nezga nefqeɛ, dayen neɛya deg umqelleɛ, tagnit tura ad tt-nwenneɛ. Lxir yella, ay ḥbiben necceɛceɛ. Lxir yella, ay ḥbiben necceɛceɛ. Ansuf yes-wen, ay imdukal, icedha-ken wul-iw acḥal. Iwweḍ-d wass-n deg i nemlal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Acḥal d aseggas, 20 ɛeddan, wis inan yiwwas, leḥbab myufan, s lxiq nezgel-as, i lxiq yezgan. Ccna nserreḥ-as, s ansuf s wid i d-yusan. Ccna nserreḥ-as, s ansuf s wid i d-yusan. Ansuf yes-wen, ay imdukal, icedha-ken wul-iw acḥal. Iwweḍ-d wass-n deg i nemlal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Lliɣ yid-wen, tellam yid-i, yecbeḥ lḥal. Neɛsem tagi, j'ai imaginé, nniɣ si on se rencontre 20 ans après. Ah oui. Exact, oui. Je vais vraiment lancer l'idée parce que nebɣa mliḥ ad nemyiger. Un club, ad créer un club. Voilà, ccɣel un club, nniɣ-as nekki, je commence s tezlit-agi-nni. Nniɣ-as ad d-nas akk, si lwacul merra, ad d-nas akk en famille, ad d-nas akk, kul amek, ad d-nas anida akken i nebɣa akken ad nemyager yakan. Nekki je lance un appel parce que zwareɣ s tezlit-agi, c'est bien de se retrouver, c'est bien ula di lwaḥid, ad d-nemmekti, ad nettru, ad nḍes, u nkemmel ddunit-nneɣ, ncallah, akken ilaq. C'est un idéal, c'est formidable. A Dda Saɛid, wellah ar ferḥeɣ aṭas ass-agi mi d-tusiḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yernu mazal meḥsub lecɣal, mazal aṭas ara d-iniɣ. D acu kan, nufa tesɛa tilisa. Teqqar Newwara, yella waya d wayen yugaren aya. Yella wayen yugaren aya. Akken tanemmirt imi d-tusiḍ. Tanemmirt ula keččini. Ssarameɣ ayen akka i k-d-nenna ass-agi, ad t-id-txedmeḍ abɛaḍ n wussan. Ad d-tuɣaleḍ ar dagi. Ula nekk ssarameɣ dagi. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ. Ula nekk ssarameɣ ar dagi. Bɣiɣ ad muddeɣ azul-iw ameqqran i wigi d wid i d-yimiɣ akk-li, wigi d-bedreɣ akka deg nnuba n warrac imecṭaḥ, wigi yellan yid-i deg rradyu, widak i d-yesmeḥsisen merra, ḥemmleɣ-ten aṭas aya. Tanemmirt a Dda Saɛid. Tanemmirt. Alors, tizlit taneggarut sɣur-k, a Ṭariq, mbeɛd ad nuɣal ɣur-k, taneggarut. Tagi, ilemẓi d lakul. Tagi, tesseḍsa ciṭuḥ, ha? Akka, c'est une chanson satirique. Satirique. Nebda-tt f lakul, nhedder deg ṣṣbeḥ f lakul, ad tt-nfak s lakul. S lakul. Voilà. Mais tesseḍsa ciṭuḥ. Tagi satirique. Aɛrab, ccekl. Voilà, ccekl taɛrabt. C'est une chanson satirique pour enfants. Akka. Tudreḍ aṭas les matières i d-tudreḍ daxel waqila. Ddreɣ-d ccix taɛrabt, ama d-ikcem ccix taɛrabt, ama d-ikcem ccix lefransi. Voilà. U nehder f histoire géo, d-tudreḍ. Ah, yina d-tudreḍ. Mačči zeɛfen fell-ak les profs d'histoire géo. Di dire prof de musique. Xaṭi. Non, parce que prof taɛrabt yesɣaray kullec. De toute Ah, fi le primaire. Je parlais du primaire. Ah, fi le primaire. Je parlais du primaire. Et d ayen ẓrant wallen-iw daɣen, ayen d-ḥkiɣ merra dinna, c'est des réalités. Ẓrant wallen-iw, ɣennaɣ-t-id d'une manière satirique. Satirique. Bac ad ishel i umeẓẓuɣ, u ḥemmlen-tt aṭas daɣen ɣur-neɣ. Yerna la musique s txedmeḍ d lḥal. Musique, voilà. Eh ben, tura ad tt-id-walin yimdukal-nneɣ ad tt-id-walin. Voilà. Ad fken ṛṛay-nsen di Facebook, ad ɣ-d-inin d acu. Atta ihi ilemẓi di lakul. Ferḥeɣ wwḍeɣ d ilemẓi, ad kecmeɣ leqraya. Ferḥeɣ wwḍeɣ d ilemẓi, ad kecmeɣ leqraya. Leɛqel-iw ad yennerni, ad ḥefḍeɣ akk tilufa. Leɛqel-iw ad yennerni, ad ḥefḍeɣ akk tilufa. Gar l'arab d lefransi, sel-d i ccix d acu d-yenna. Gar l'arab d lefransi, sel-d i ccix d acu d-yenna. Awǧ ccix lɛerbiya, aɛreb lǧumla hadi. Awǧ ccix lɛerbiya, aɛreb lǧumla hadi. Nekk d liɛrab cwiya, rrwaḥ a weḥd lbandi. Nekk d liɛrab cwiya, jabek Rebbi a weḥd lbandi. Ɛṭani weḥd sqla, f uɛebbuḍ irkeḍ-iyi. Ɛṭani weḥd sqla, f uɛebbuḍ irkeḍ-iyi. Voici le prof de français. Nesɛa ssaɛa ssmana. Voici le prof de français. Nesɛa ssmana ssaɛa. Yesḥefḍ-iyi l'alphabet. D Omar anda yerra. Yesḥefḍ-iyi l'alphabet. D Omar anda yerra. Kan akka d-yini partez. Dayen tfuk ssaɛa. Kan akka d-yini partez. Lweqt ur d-iqqim ara. L'école teḥwaǧ la réforme, akka i d aɣ-d-nnan ass-a. L'école teḥwaǧ la réforme, akka i d aɣ-d-cnan ass-a. As-d-nawi un système conforme, ar win n leǧnas merra. As-d-nawi un système conforme, ar win n leǧnas merra. Dɣa sbeddlen l'uniforme, kkes wagi terreḍ wa. Dɣa sbeddlen l'uniforme, kkes wagi terreḍ wa. Akka, la musique vraiment telha aṭas, aṭas a Ṭariq. Tanemmirt. Tanemmirt imi d-tusiḍ ɣur-neɣ, yerna seg wanda yebɛed lḥal. Ssarameɣ-ak abrid igerrzen di ccna. Ncallah. U ssarameɣ le public ad yefk azal i tezlatin yecban tigi, xaṭer tizlatin mačči ḥaca ccḍeḥ, ula d ccḍeḥ d idles. La danse, c'est une culture aussi, d idles di tmura nniḍen. D acu kan, yella ccḍeḥ, yella ccḍeḥ, llant tezlatin n ccḍeḥ, llant tezlatin n tmesliwt ara nsel. U ssarameɣ ad yili ugdud, yeɛni le public, azayez, azayez le public. Ad yefren gar wayen yelhan d wayen n dir, wakken tizlatin yecban tigi, ma tɣenniḍ akka sur scène, avec un bon groupe, cukkeɣ ad txedmeḍ lḥaǧa. Ah, mais bien sûr, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Belɛid, ma ad ruḥ une reconnaissance akka i lɛebd am kečči, neɣ Dda Saɛid, ça veut dire aql-aɣ on est sur bonne voie, parce que nɛerreḍ nenna-d awal, nezwar-it-id zgelli, ncennu i wakken ad neɛreḍ ad d-nawi zzyada ma nezmer. Ahat, ahat ad nefreḥ ma yella yewwi-yaɣ Rebbi deg ubrid-agi, wigi d-nsader akka deg ṣṣbeḥ. Wa sinin yecna-d Ṭariq, yecna-d tizlit-agi, d lɛali-tt. U ad tenfeɛ ar zdat, ama s yizen, s le message i d-neqqar dinna, neɣ s lmusiqa, ad nseyyi ad d-nawi un plus, voilà. Tanemmirt a Ṭariq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Belɛid. Awal n taggara, mi hwa-yawen. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Belɛid, nekk ferḥeɣ aṭas, aṭas mi d-usiɣ nnuba-agi, nnuba i yesɛan azal-is d ameqqran. Tanemmirt, tanemmirt. Kečč daɣen tesɛiḍ azal-ik d ameqqran a Dda Belɛid, ama deg ccna, ama ama l'animation. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, ferḥeɣ s waṭas. Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ azul d aḥmayan i twacult-iw i yellan deg Ḥasi Mesɛud. I yelli tamaziɣt, i mmi Asirem, akked tmeṭṭut-iw, i wayetma d yessetma i yellan deg tmurt, deg Ukfadu. Akk la famille, même tikkelt-a ad d-iniɣ xalti, ṣaḥit, xaṭer tefqa abrid ad d-nini azul. Akk taddart merra n Ziwi, Akfadu merra ki yella, tamurt n Leqbayel merra akken tella, icennayen-nneɣ merra. U surtout ad s-fkeɣ azul d ameqqran i Dadda Buɛlam, parce que yettɛawan-iyi aṭas, iteddu yid-i. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ṭariq, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Saɛid. Tanemmirt tikkelt nniḍen. Ssarameɣ nnuba-nneɣ xas ɣezzifet, teɛǧeb-iken. Fket-aɣ-d ṛṛay-nwen, taktiwin-nwen, tessnem Facebook tura, arut-d kan, ad ɣ-d-yaweḍ yizen-nwen. Tanemmirt, tanemmirt i terbaɛt teknik i yellan yid-i ass-agi, Weḥmed lakked Fuad d Milud. Tanemmirt, ad nemlil di tesgilin nniḍen, ar tufat.